Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk tajuk baru, Ad-Darsul Khamis. Pelajaran yang kelima, nusyuz. Apa tu nusyuz? Derhaka. Derhaka atau meninggi diri. Ta'rifun nusyuz, pengertian nusyuz. An-nusyuzu lughatan, nusyuz secara bahasa, martafa'a minal ard, tempat yang tinggi. Syara'an secara istilah, al-mar'atun nasyizatu hiya, perempuan yang nusyuz ialah allati kharajat an ta'atin, seorang perempuan yang ingkar zaujiha, kepada suaminya, al-wajibati, yang wajib dilaksanakannya. Warrajulun nasyizu huwa, dan lelaki yang nusyuz ialah alladhi asa'a isyrataha, seorang suami yang menyusahkan istrinya, au adzaha, atau menyakitinya. Dalil nusyuz, qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lelaki itu adalah pemimpin di atas perempuan. Bima faddalallahu, kerana Allah telah melebihkan ba'dahum 'ala ba'din, sebahagian mereka atas sebahagian lain. Wa bima anfaqu min amwalihim, kerana seorang lelaki telah memberikan nafkah dari sebahagian harta mereka. Surah An-Nisa ayat 34. Dalil yang kedua, qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, fas-salihatu qanitatun, perempuan yang soleh itu adalah taat kepada Allah dan suaminya. Hafizatun, yang menjaga kehormatan dirinya, lil ghaibi, ketika suaminya tidak ada di sisinya. Bima hafizallahu, dengan pemeliharaan Allah dan pertolongannya. Surah An-Nisa ayat 34. Al-hadis, hadis Nabi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza da'a ar-rajulu imra'atahu, apabila seorang suami mengajak istrinya, ila firashihi, ke tempat tidurnya, fa'abat, tapi dia tidak mahu memenuhi keinginan suaminya, fabata ghadbana 'alaiha, dan suaminya marah kepada dia sepanjang malam, la'anashal malaikatu, malaikat akan melaknat istri tadi, hatta tusbiha, sehingga waktu subuh. Muttafaqun alaih, hadis riwayat muttafaqun alaih, atau Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Ni B, sebelahnya C. Hukumun nusyuz, hukum nusyuz. An-nusyuzu haramun, nusyuz hukumnya haram. Bal ya'tabiru minal kabairi, bahkan termasuk sebahagian dari dosa-dosa besar. Baliz zaujatin nasyizati, begitu juga seorang istri yang derhaka, la nafaqatul laha, tidak ada nafkah untuknya, hatta adati lit-ta'ati, sehingga ia kembali taat. Wa idza adati lit-ta'ati, dan apabila seorang istri sudah kembali taat, wajibu ala zauji, wajib bagi seorang suami,
ayyu'tiya nafaqatuha, untuk memberi nafkah kepadanya. Okay, hadis Nabi an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala, daripada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu amiran basyaran, sekiranya aku menyuruh manusia, yasjudu li basyarin, untuk sujud kepada manusia lain, la amartul mar'ata, niscaya aku akan menyuruh seorang isteri, antas juda li zawjiha, untuk sujud kepada suaminya. Rawahu Ahmad, hadis riwayat Ahmad. Di suwarun nusyuz, bentuk nusyuz. Yang ni kita buat yang ni dulu, nusyuz zaujati, bentuk nusyuz seorang isteri. Okey, satu, apa itu bentuk nusyuz? Adamu ta'atiz zaujati, seorang isteri tidak taat, li zaujiha, kepada suaminya, fima yata'allaqu bi huquqillah, yang ada kaitan dengan hak-hak Allah. Dua, su'ul khalqi ma'az zauji, akhlak yang buruk kepada suaminya. Tiga, adamu tamkinuz zaujati nafsiha, isteri tidak menyerahkan dirinya, li zaujiha, kepada suaminya. Keempat, mana'az zaujati zaujiha, isteri melarang suaminya, anid dukhuli ilal baiti, dari memasuki rumah. Okey, nombor 5, khurujuz zaujati min baitihi, seorang isteri keluar dari rumahnya, bi ghairi udhrin, tanpa ada uzur, min ghairi idnihi, dan tanpa izin suaminya, au safarat, atau bermusafir, bi ghairi idnihi, tanpa izin suaminya, waridahu, dan redanya. Kita masuk ke sebelahnya, nusyuz zauji, bentuk nusyuz suami. Satu, mana'az zauji zaujatuhu, seorang suami melarang istrinya, an haqqiha, untuk mendapatkan haknya, fin nafaqati, dari sudut harta. Kedua, ughluziz zauji ala zaujatihi, suami berkasar kepada istrinya, bil qawli, baik dengan perkataan, awil fi'li, atau perbuatan, biduni sababi syar'in, tanpa sebab-sebab yang dibenarkan syarak. Mu'alajatun nusyuzi, cara mengatasi masalah nusyuz. Satu, al-wa'zu. Okay, al-wa'zu, nasihat. Ayya'idhuha bi kitabillahi, memberi nasihat kepadanya dengan Al-Quran. Au ayyadkaroha, atau mengingatkannya, bima aujaballahu alaiha, tentang apa yang diwajibkan Allah ke atasnya, min hasanis sahabati, yaitu menjadi teman yang baik, au yuhadziraha, atau memberi amaran kepadanya, ghadaballahu subhanahu wa ta'ala, tentang
kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, wa uqubatuhu, dan siksaannya. Kedua, al-hajru fil madja'i, meninggalkan tempat tidur. Yaqsudu bil hajri, maksud meninggalkan tempat tidur, ayyajhara firashiha, yaitu meninggalkan tempat berbaringnya, alladhi yudaji'uha fihi, yang mana dia tidur bersama istrinya. Cara yang ketiga, ad-darbu ghairul mubarrih, pukulan yang tidak menyakitkan. Ayat uribaha, memukulnya, darban ta'dibiyan, dengan pukulan yang mendidik. Wala yujarrihu jasaduha, dan tidak melukakan tubuhnya. Wala yaksiru ismuha, dan tidak mematahkan tulang. Wala yatribu wajhan, jangan memukul muka. Wala maudhi'u mahlakatu, dan tempat yang sensitif. Yang keempat, al-islah, memperbaiki hubungan. Idza stahkamal khilafu bainahuma, apabila perbalahan menjadi tegang antara suami dan istri, wa rafa'al amru ilal hakimi, dan dibawa perkara itu kepada hakim, wajib al hakimi, hakim wajib melantik, ayyuwassita lil islahi bainahuma, supaya keduanya berdamai. Hakim wajib melantik untuk mendamaikan keduanya, hamkaini, dua orang pendamai, muslimaini, yang beragama Islam, adlaini, yang adil, arifaini bitarkil islahi, yang tahu cara mendamaikan pasangan yang bertelingkah tersebut. Wa idzala yatawassalul hikmani, dan apabila dua pendamai itu tidak mencapai ila ra'yin wahidin, kepada satu penyelesaian, ba'sal qadi hakmaini ghairihima, hakim perlu mengutus dua orang pendamai lainnya, hatta yajma'a ala syai'in wahidin, sehingga keduanya dalam kurungan suami istri bersetuju menyelesaikan permasalahan. Wa yundabu, disunahkan, ayyakuna ahaduhuma, salah seorang pendamai, min ahli zauji, dari kalangan keluarga suami, wal akharu, dan seorang lagi, min ahli zaujati, dari kalangan keluarga istri. Jangan bilang kau pemuda kuat, jangan mentang-mentang badan sehat, bila sering kau tinggalkan sholat. Innalillah, innalillah, bila dirimu cinta salawat, bila hatimu rindu Muhammad, itu baru pemuda yang hebat. Masya Allah, Masya Allah, pemuda yang sejati yang dicinta oleh Nabi, bukan yang berotot besi, apalagi tukang selfie. Pemuda anti maksiat, gemar membaca sholawat dan tak pernah lupa mengerjakan sholat. Jadilah kau pemuda generasi yang berguna, bukan sibuk soal cinta.